professor Ülo Vooglaid, kas Eesti on demokraatlik riik? Jah, no see on küsimus, mida aeg-ajalt üksteisele esitatakse, ehkki enamasti ei taha vastust keegi kuulda. Demokraatiast rääkimisel peab selgitama, millest et jutt käib. Ja see otsetõlge vana Kreeka aegadest, et rahva võim kõlab ju suurepäraselt. Aga kui hakata mõtlema, millistel eeldustel rahval on tegelikult võimalik osaleda mingite otsuste tegemisel ja nende otsuste täitmisel, see järel ka millistel eeldustel on võimalik vaadata, mis selle täitmisega kaasneb, mis välja tuleb, mis siis juhtub, kui otsustada ja otsus ka elu viia, mitte lihtsalt otsustada, siis selgub, et noh, keegi tegelikult ei tegele sellega. Ja see tõttu tegemist on niiku demagoogilise avaldusega, kus demokraatia, noh, see on hea asi, eks ole, aga mis sellega kaasneb, ei tea. Ja kõik peavad arvama, et noh, nii nagu oli, nii on, ja siis tuletatakse vaheta vahel meelda ka Winston Churchilli ühte niukest kalambuuri, eks ole, et ei kõlba küll kuskil see demokraatia, aga kuna paremat pole, siis tuleb leppida, eks ole. Aga see pole kellegi jutt juurde. Nii et tegelikult oleks vaja ikkagi väga mõelda, millistel eeldustel inimesel, ühel inimesel, aga siis juba ka rahval, oleks tegelikult võimalik orienteeruda. Orienteeruda keskkonnas, orienteeruda inimestes, tegevustes, tulemustes ja orienteeruda. Saad aru, mis on majanduslik, õiguslik, poliitiline, ideoloogiline, kultuuriline, tehniline, tehnoloogiline, energeetiline ja need asja aspekt. Olla küllalt informeeritud sellest, mis on seis praegu tegelikult on. Avastada põhjused, mis on hästi ja tänu millele, mis on kehvasti ja miks, mis puudub, mis on üle aru. Ja sel juhul tekib alles võime osaleda otsustamises. Aga see järel peab olema ka võime teostada otsuseid. Ja see järel siis ka juba vaadata, mis selle teostusega kaasnes. Mis läks hästi, seda võib jätkata, tugevdada, laiendada, kiirendada. See, mis läks kehvasti, tuleb kas lõpetada või avastada, miks läks kehvasti ja teha vastavad muutused. Ja sel juhul saaks rahvas tegelikult osaleda otsustamises. Aga mitte fiktiivselt, mitte rääkida, et rahva võimeks ole tegelikult pole mitte midagi. Ja see demokraatia on tõsine asi, see ei ole mingi nali. Millised jamad Eestis tuleks praegu kohe lõpetada? Noh, ma arvan, et lõpetada tuleks lobisemine teemal, et haridus on väga hästi. Näiteks see peab kellegi jutt üldse, eks ole. Haridus on Eesti kirstunaelaks kujunenud. Seal hulgas ka eeskätt kõrgharidus. Aga ja muidugi ka teine otse, kõige algus. Need on erilised nõrgad, keskpaik ei ole ka kiita, aga siiski, eks ole. Aga nüüd, mis lausa, noh, ikkagi lausa häbiväärne on ju see, et kõik ju teavad. Põhiseaduse järgi valimised toimuvad märtsi esimesel pühapäeval. Ja ei mingi teisel päeval korralised valimised. Iga 4 aastakant. Ühel päeval. Põhiseaduses on vähe asju nii täpselt sõnastad. Kõik ju teavad, et ei ole nii. Valimis tegelikult toimuvad ju hoopis teisiti. Ja teavad, ei te välja. No, mida ma öelda tahtsin? Demokraatia. Olukorras, kus inimesed teavad väga hästi, aga öelda ei julge, või ei viitsi, või ei hooli, see ei ole üldse demokraatia. See on fiktsioon ja pigem häbiväärne kui imetlusväärne ja auväärne. Ja see, midagi seurustis ei saa sel juhul olla, see on häbiväärne. Ja nendest häbiväärsetest asjadest on vaja vabaneda, kui me tahame säilida vaba riigina ja vaba rahvana teiste rahvaste keskel. Kas otsedemokraatlike mehanismide kasutusele võtt rahva algatusõiguse ja rahva hääletusõiguse näole võiksid tuua siia mingit parandust? Kahtlemata, ei ole üldse kahtlust. Ja jutt sellest, et rahvas on kõrgema võima kandja, omandab mõtte alles siis, kui rahvas tegelikult saab kaasa rääkida. Aga siin võib ju igaüks ütelda, et noh, mis rahvas ei orienteeru mitte ühes asjas. Ta ei ole informeeritud, ta ei ole haritud, tal pole kogemusi, kuidas ta saab siis otsustamises osaleda. Noh, just nagu õige,
Aga no samal ajal, mis mõte on üldse õppida, mis mõte on üldse mõtelda, kui tegelikult seda kasutada ei saa. Nii et see on niiku, kord vaata ühtepidi, vaata teispidi. Aga selles ongi asja, et kõigepealt tuleb luua need mehanismid, tänu millele inimesed hakkavad siis kohe vaatama, milles asi on, kuidas, mida saaks muuta, mida, millele tänu, palju see maksab, kes teeb, milles ajaks peaks tehtud olema. Ja üldse saab tegelikult osalema hakata ühiskonna elus. Ja ma olen täiesti kindel, et see on hädasti vajalik ja igasugused katsed seda summutada on vääritud teod.